Selamat petang semua dan selamat datang ke Valley Immersion kecil-kecilan ataupun CSPO Immersion Part 1. Ada Part 2. Seperti kecil-kecilan kan, jadi boleh buat banyak-banyak. So, pengenalan diri, niat untuk join immersion. Satu benda yang orang lain belum tahu. Kalau macam Rizlan sih tahu lah, dia tidak makan sayur kan. Jadi apa yang kita tidak tahu pasal dia? Hello. Oke. Saya punya niat ya untuk membawa kamu pergi lapangan with apa yang kami buat selama ni lah untuk CSPO team, membawa kamu dengan lebih dekat dan untuk kita bergaul sesama sebab lama sudah COVID ndak jumpa, ndak berkumpul ramai-ramai kan. So ialah harap boleh kita boleh enjoy lah ini sesi beberapa hari ini. Mungkin saya ndak makan tauge kali, kamu tahu kan ndak? Saya ndak makan tauge, yang sayur lain oke. Hai semua, nama saya Elisna. Biasanya kalau style telupin nih kan, pertama kali berjumpa mesti jual pantun, tapi hari ini kami tidak bawa pantun. Saya punya intention datang sini untuk yang sebenarnya yang intention saya pertama tuh kan mau kasih siap kami punya kerja, try buat training. Dan intention kedua tuh mau bawa kamu untuk tengok kami punya kerja lah. Oke, satu benda yang mungkin ada yang tahu tapi mungkin ada yang belum tahu. Selalunya kan Sandy pergi field banyak ada tujuan lain. Tujuan lain dia tuh kan mesti mencari rambutan dulu baru pergi field bersemangat. Okay, thank you. Hello, hi everyone. So semua kenal sudah kan? My name is Ryan. Lama kita tidak jumpa, macam like few months already. So inilah pertama kali kita berjumpa after few months. So my intention for today is actually saya sendiri pun mau join staff lapangan dalam dia punya kerja. Sebab saya sendiri pun tidak immerse dalam dia orang punya tugas lah. Sebab kami masing-masing ada kerja sendiri. So also I try to accommodate ini Valley Immersion untuk kamu semua juga. So that is my intention lah. My favorite animals is cat. Okay. Oke, nama saya Agang. Semua kenal saya sudah. Nama panjang, itu kamu tidak tahu kan? Mas Yizinia Widin. Saya pun tidak pandai sebut, bapak saya saja pandai sebut. Sebab dia yang buatkan. Niat saya datang sini, keluar kampung, balik kampung. Saya tidak. Oke, sebenarnya saya walaupun saya membesar dengan dikelilingi kelapa sawit. Kalau macam tempat saya mungkin lain cara dia mau tembak sawit, dia ada skill lain kah? Oke, di tempat lain pun mungkin dia ada skill lain kah? Hai, selamat petang semua. Nama panjang Betroy Cipe bin Hong Sui, tapi panggil Cipe saja. Dan saya punya niat datang di sini, saya ingin belajar. Saya nak lihat macam mana tim CSPO mengendalikan community. Apa yang saya boleh belajar lah di lapangan akan saya bawa pergi tempat saya nantilah. Itu saya punya niat. Dan satu benda yang saya rasa kamu tidak tahu juga, saya ni emosional. Kalau orang gembira saya mudah gembira, tapi kalau orang sedih saya ikut-ikut sedih gitu pak. Tidak rapuh lah, ada hati dalam taman. Ada taman dalam hati. terus si Elisna tutulan mana? Oke. Nama saya Stash. Macam kenal sudah semua orang. Stasha. Niat saya mau cuba angkat itu keyword, coba angkat. Bukan mau menumbak, mau angkat saja itu sawit. Dan satu benda yang kamu mungkin tidak tahu untuk saya,
Macam banyak sudah saya buat saya punya rambut style, tapi saya belum pernah shave saya punya rambut lah. Saya tidak mau. Itu saja. Selamat petang. Selamat datang ke Telupit. Ini kawasan Telupit ya. Tongod belum lagi. Besok kita pergi Tongod. So, nama saya Johannes bin Wasai. Atau nama glamour banyak namanya, tapi panggil Johannes saja lah. Ya, yang kamu suka panggil. Saya dalam tim CSPO lah, penyelaras di Tongod. Untuk yang mungkin saya rasa kita ada juga kadang-kadang berinteraksi di grup, tapi di dalam grup saja. Ada yang baru lah saya nampak. Macam si Cipe saya nampak dalam saja, tapi tidak pernah jumpa depan-depan lah. Kayak macam yang lain-lain juga. Memang salah satunya adalah sebab sebagai tim dalam program ini memang coba membuat supaya program yang dirancang oleh FSI ini kita boleh jalankan dengan jayanya lah, mengikut aspirasi daripada tim FSI. Selain daripada itu coba memperkenalkan lah macam mana keadaan di daerah Tongod. Sebenarnya mungkin ada yang baru pertama kali sampai lah itu kan. Nanti mungkin kamu untuk Kampung Tampasak yang 13 bulan itu nanti saya rasa itu tempat yang baru lah bagi semua orang. Saya kasih brief lah kita punya program CSPO Valley Immersion nih. So kita punya program nih ada dari 10 hari bulan sampai 14 hari bulan lah. Dan saya akan brief kalau ada apa-apa kamu perlu mau explanation, kamu mau tahu pasal apa itu activity, kamu just angkat tangan, boleh tanya lah, saya boleh kasih clarify lah. So kita punya activity akan melawat kebun kelapa sawit, kita akan berinteraksi lah dengan community, dan juga pada masa yang sama kita mungkin diorang tinggal di dalam community, diorang tidak berapa aware itu SOP semua kan, tapi kita yang tahu lah kan, jadi kita sendirilah yang amalkan itu SOP sama diorang, biarpun kita bergaul dengan diorang di dalam itu grup lah, dalam grup keluarga community itulah. Kita punya aktiviti yang hari ini sudah kita sampai di Telupit. Lepas tu kita akan sesi kita pertama lepas ni ialah penerangan program dan latihan geotagging pokok. So latihan geotagging ni akan disampaikan oleh Ryan lah. Seterusnya ialah hari kedua, kita besok kita ready awal sebab jam 6.30 pagi kita akan bersarapan pagi, dan lepas tu kita akan bergerak ke Kampung Linayukan, Kampung Langkabong dan juga ke Kampung Maliau. Dan kita akan ada sesi perkenalan dengan pekebun kecil lah. Tapi sebelum itu, lepas ni kita akan berbahagi kepada 3 kumpulan lah, sebab kita akan berpisah di sini, ada 3 kampung. So kita akan bahagi kepada tim yang kecil, dan kamu akan pergi ke kampung, respektif kampung lah, untuk bersama community dan juga pekebun kecil. Yang kumpulan pertama ialah group 1, kami kasih according kereta bani sebab senang kita punya perjalanan lah pada hari esok. So yang group 1 dalam kereta si Kenneth kan kami kasih letak 1, 2, 3, 4 orang lah. So for the first group is Kenneth, and Jessica, Ryan, Cipe sama Noel akan pergi ke Kampung Maliau lah, 1 kereta. Dan lepas itu grup yang kedua ialah kami kasih ketua kau si Enro lah. Lepas tu dalam kereta si Enro ada si Chris, si Alice, si Nanak ganti sama ya, kami lupa tukar pula, dan Isaac dalam grup 2 iaitu ke Kampung Langkabong lah. Dan yang grup ketiga iaitu kereta saya lah akan ke Linayukan, iaitu Johannes, Rizlan, Stash sama Mat lah. Ya, kalau kamu ada masalah atau mau tukar kumpulan, kamu boleh tukar, tapi atas dasar suka sama suka lah. Tidak boleh yang saya mau di situ tapi tidak persetujuan dua pihak lah. Okay, so lepas tu kamu sudah dibahagi kumpulan, kamu akan bergerak ke kampung masing-masing, dan pada pukul 8.15 pagi kamu akan berjumpa dengan pekebun kecil dan ada sesi perkenalan lah, sebab kamu sudah sampai sana, kamu kamu punya own introduction session lah dengan itu pekebun kecil. Dan lepas tu baru kita proceed kepada main activity kita lah pada hari esok, iaitu penanaman pokok di kebun bersama peserta lah, antara kamu dan juga community di kampung masing-masing lah.
Dan untuk aktiviti ini kamu perlu memakai pakaian yang sesuai lah dan juga wajib memakai kasut lah. Ini untuk keselamatan kamu juga lah sama keselesaan kamu semasa aktiviti tersebutlah berjalan. Dan aktiviti penanaman pokok ni dari 8.30 sampai 11.30 AM. Kalau kamu mau juga menanam sampai petang pun boleh, tapi terbakarlah kamu sunburn. So ya, kami nasihatkan sampai 11.30. Kalau kamu bersemangat juga kamu sambung juga nanti lepas lunch lah. Dan lepas itu kita akan pada pukul 11.30 hingga 12.30 kita selepas tanam pokok, aktiviti tanam pokok, kita ada refleksi pengalaman peserta di kebun lah. So kita akan kamu akan kembalilah di circles ke atau di rumah pekebun kecil atau di apalah itu kebun, kamu akan buat sesi reflection lah, apa pengalaman kamu, apa kamu apalah belajar atau apa yang kamu paling suka dalam tu aktiviti di antara grup-grup kamu lah. Dan selepas itu kita akan ke aktiviti seterusnya pada hari esok, iaitu pada pukul 12.30 lah kita akan ada makan tengah hari. Dan lepas itu baru kita akan move on kepada aktiviti seterusnya, kita akan ke lawatan air terjun lah di Langkabong. So air terjun ni dia ada 2 pilihan, kami kasih Langkabong dan juga Linayukan lah. Iya, so ni air terjun ni dia either kamu mau berpecah kepada 2 kumpulan atau kamu mau satu air terjun je semua orang berkumpul. Untuk air terjun tuh kita ada 3 pilihan sebenarnya. Sebab 3 kampung tuh ada air terjun. So dorang ada niat mau mempromosi dorang punya tempat begini. So setiap kampung ini dorang ada strategi masing-masing untuk supaya ada orang yang masuk di kampung dorang. So 3 kampung ini pun ada usaha untuk mewujudkan eko pelancongan yang memang semua dalam hutan Simpani PMU 5 lah. So jadi ada beberapa usaha. Setiap kampung tuh dorang ada usaha masing-masing, macam mana mau kasih cantik ataupun mau orang menarik orang pergi masuk di air terjun dorang. Sebab mungkin yang sekarang nih dorang nampak itu sih yang berpotensi lah untuk panggil orang masuk di kampung dorang. So saya rasa kalau 3 bagi saya semua cantik. Okey, selepas lawatan air terjun tu kita akan bergerak pulang ke IPS lah, dan lepas tu kita akan rehat dan mandi, makan malam dan juga bersiap-siap lah untuk sesi pada hari esok. Dan hari ketiga pada 12 Oktober kita akan bermula bersarapan pada pukul 7 pagi lah awal. Yang ini pun kita bangun awal lah sebab banyak kerja kita mau bikin. Kamu tolong kami susun file pada hari ketiga ni. Yang 12 Oktober ni kita akan ada macam Indo punya sesi lah. So kita akan ada pengenalan kepada projek CSPO, dan lepas itu kami ada kasih allocate group discussion lah selepas pengenalan kepada projek CSPO itu. Dan lepas tu baru kita akan makan tengah hari, dan kita akan selepas makan tengah hari kita akan start menyusun file lah, penyediaan file pekebun kecil. Sebelum itu kamu akan diberi penerangan latihan dokumentasi dan juga percubaan latihan, pengagihan tugas setiap peserta kumpulan, penerangan program pada hari keempat. So yang ini ni kiranya kami prepare kamu lah untuk mengajar dan juga menyusun file pekebun kecil pada hari keesokan harinya lah. So kita akan menyusun dan menyediakan file pekebun kecil sebanyak 250 unit lah. So kita akan berbagi-bagi itu pada 13 Oktober hari keempat. So kita akan bermula pada pukul 7 AM lah, kita sarapan pagi, dan pada pukul 8 kita akan ini pun kita akan berbahagi kepada 2 kumpulan lah. Kumpulan 1 akan bergerak ke Kampung Tampasak Tongot dan kumpulan kedua akan bergerak ke Kampung Liningkung Telupit. So kami ada sedia pembahagian kumpulan jugalah untuk grup 1 dan grup 2. So grup 1 yang di Liningkung ialah Chris, Mega, Alice, Jessica, Rizlan, Matt dan Isaac. Dan grup kedua iaitu Kampung Tampasak, Johannes, Enro, Stash, Kenneth, Chipper, Noel, Agang and Ryan. So itu pembahagian dia. Jadi nanti kamu akan bergerak masing-masing lah ke kampung yang sudah dikena set lah, di Kampung Tampasak dan juga Kampung Liningkung. So lepas kamu
sudah bergerak, kamu ketibaan dan pendaftaran peserta peserta latihan. Peserta latihan. So sudah kamu sana, kamu kena kiranya kamu organize lah, semua peserta perlu cek suhu, memakai mask dan juga hand sanitizer sebelum masuk ke dewan lah. Ini kiranya kamu kamu yang organize itu, apalah pekebun kecil datang untuk menyusun file di orang kan. So kamu set lah siapa yang cek suhu, siapa yang jaga kehadiran, list apa semualah yang benda-benda yang selalu kami buat lah untuk berjumpa dengan community lah sebelum aktiviti untuk menyusun file itu bermula lah dengan pekebun kecil. Dan seterusnya pada pukul 9.30 ucapan alu-aluan dan penerangan program. Dan seterusnya latihan wajib pekebun kecil ni akan disampaikan oleh field coordinator kami lah di respective di daerah. Kalau yang di Tongot tu si Joanis akan sampaikan lah ini latihan, dan yang kumpulan 2 yang di Kampung Liningkung si Chris. So latihan-latihan wajib pekebun kecil ni ialah pengenalan kepada pensijilan, yang kedua ialah kod dan kesedaran undang-undang dan juga peningkatan hasil sawit. So lepas tu ada sesi soal jawab selepas latihan wajib pekebun kecil, dan lepas tu baru kita mula praktikal menyediakan fail pekebun kecil. Di sini yang kamu belajar pada hari sebelumnya lah, yang latihan untuk menyediakan fail kepada pekebun kecil, kamu assist itu pekebun kecil lah cara-cara penyediaan fail untuk diorang lah. Dan lepas tu 12.30 ialah makan tengah hari. So makanan akan disediakan di kampung masing-masing, Kampung Liningkung dan Kampung Tampasak. Dan seterusnya kita akan ke aktiviti seterusnya, iaitu pada pukul 1.30 lawatan kebun. So dalam sesi lawatan kebun ini kamu boleh lihatlah bagaimana farm survey ini dibuat dan juga practical menuai lah. So ini aktiviti yang si Rizlan nanti-nantikan lah. So iya, jadi untuk lawatan kebun ni kamu wajib untuk memakai pakaian dan juga peralatan keselamatan yang sesuai lah, sebab nanti mana tahu ada apa-apa kan, kita mau buat kerja kebun, kalau takut je lah ada apa-apa kan, macam luka kah, terjatuh, terkena buah kah apa kan. So kami ada bagi list lah yang pakaian-pakaian yang sesuai dan juga peralatan yang sesuai digunakan lah. Ya, pada pukul 3.30 kita ada refleksi pengalaman peserta bagi program hari ketiga dan juga ke hari keempat. So ya, yang itu kamu akan buat refleksi lah di dalam grup kamu di masing-masing lah di kampung masing-masing. Dan selepas itu pada pukul 5 kita akan bergerak balik ke IPS lah. Dan lepas tu macam biasa kita rehat, mandi, makan malam, rehat lagi lah untuk hari esok. So ya, lepas itu ya itu sajalah. So yang pada hari kelima 14 Oktober kita akan bergerak pulanglah ke KK. So iya, itu sajalah kita punya briefing untuk CSPO Valley Immersion pada kali ini. So untuk besok kita akan ambil geotagging pokok yang kita sudah tanam lah. So tujuan dia adalah untuk monitoring itu hayat pokok dan juga tengok sukses sama ada pokok itu boleh hidup ataupun tidak. Sebab selepas tanam dia perlu buat maintenance begitu. Oleh sebab itu kami buat geotagging setiap pokok yang sudah kena tanam lah. So kami ada borang, ada GPS. GPS ni kalau kamu tengok dia punya butang, dia ada in, di atas kali itu, dia ada in, dia ada out. Lepas tu dia ada butang atas, bawah, kanan, kiri. And then find, and then mark, and then patch, and then menu, and then enter, and then quick lah. Dia very basic dia punya butang. So very straightforward dia punya penggunaan lah. So untuk kasih on dia, kamu tekan on di sini. Di tepi tu, kamu tekan lama, sudah. Okay, apa yang saya akan ajar adalah very basic, adalah macam mana mau take itu pokok, itu saja. So saya tidak akan pergi yang detail-detail dia lah, yang mendalam punya. So selepas kamu kasih on, dia akan kasih keluar map di mana lokasi kamu sekarang kan. So butang in dan out ni kamu boleh tekan untuk zoom in dan zoom out. Kamu boleh coba. Boleh nampak kan? Okay.
So bila kamu sudah on nih, dia sudah ready untuk digunakan. Maksudnya kamu boleh sudah mark itu kawasan. So untuk kamu dapatkan poin GPS, kamu tekan mark. Ya, kamu tekan mark dulu. Lepas itu dia akan keluar informasi begini kan. Di atas kali dia ada nomor. Nomor 238 kalau saya punya. Kamu lain-lain pun ada nomor juga. Itu maksudnya nomor waypoint. Nomor waypoint kami panggil. And then di tengah-tengah dia location, itu dia punya koordinat. Ada dia punya latitude dan ada dia punya longitude. Lepas tu di bawah dia ada elevation, lepas tu depth. Sama ada satu lah, dalam ataupun tinggi. And then di bawah sekali ada dua butang. Satu map, satu done kan. Untuk kamu tekan done, maksud kamu register itu point, kamu tekan enter di bawah butang enter. Ya, tekan enter. Oke, maksudnya kamu sudah register, kamu punya location kalau begitu. So dia akan keluar terus pergi map kan? Balik pergi map balik kan? Kalau kamu mau tengok point yang kamu sudah ambil tadi itu, kamu zoom in saja. Begitu. Kamu akan nampak macam ada bendera, lepas tu ada nombor kan? Dalam map itu. Oke kan? So meaning kamu sudah register. Contohnya kalau pokok, kamu pergi satu pokok yang kamu sudah tanam, and then kamu akan tekan mark. And then selepas kamu mark, kamu tekan done. Maksudnya kamu sudah ambil itu point GPS lah. Oke, so next. So kamu ingat kata tadi, kamu tekan mark dan kamu tekan mark. Lepas tu kamu ada jumpa nombor. Bayar. Saya kasih agih lah dulu nih. Oke, kamu nampak kan di waypoint di atas ini, kamu akan isi, kamu perlu isi itu borang supaya untuk record di mana ya. So itu borang dia agak basic. Dia di situ tunjuk nama, maksudnya nama kamu yang ambil itu point. And then tarikh hari itu, and then kampung mana yang kamu pergi. Contohnya macam kamu pergi Linayukan lah. Langkabung lah. Kampung Maliau lah. So, di kolom yang pertama dia tulis itu number waypoint. Di situ nanti kamu akan letak nombor berapa waypoint kamu. So, number waypoint adalah nombor yang paling atas sekali itu kan. Yang ada bendera tuh. So, kamu tulis di situ nombor waypoint. Lepas kamu mark, kamu akan jumpa dia punya koordinat. N berapa, I berapa. Itu dia punya latitude dan longitude. So, kamu ikut dalam itu borang, dia akan tulis ikut itu borang lah. And then, kau tekan done. So, selain daripada koordinat dan number waypoint, di sini juga ada saya letak jenis anak pokok. Nanti, kemungkinan tidak akan tanam satu jenis anak pokok saja. Mungkin tanam mix. Mungkin tanam getah. Mainly kami akan suruh tanam getah kan? Atau ada tumbuhan, ada pokok lain? Maliau getah. Langkabung? Mix. Linayukan mix buah-buahan. So nanti akan ada mix buah-buahan. Kamu kena mention apa jenis buah-buahan tu, pokok buah yang kamu tanam nantilah. Kalau tanam getah. Kalau tanam buah-buahan lain, kamu akan mention lah macam cempedak, durian, begitu. Oke, so bateri dia tidak berapa tahan, dia akan kuat makan bateri. So untuk 3 jam mungkin takut tidak habis 3 jam. So kamu tanam-tanam dulu banyak-banyak, lepas tu baru kamu isi borang ya. Baru kamu tagging, begitu. Lepas tu kamu tanam lagi balik, baru kamu tagging balik, begitu. Ada bateri ekstra tapi takut tidak cukup lah. Tanam dulu, lepas tu baru kamu mark. Tulis. Mungkin satu tulis, satu mark. Satu yang tulis, satu mark. Ya, satu orang pegang borang untuk tulis, satu orang akan mark pakai GPS. Mungkin dia akan cakap, oke, nomor waypoint adalah nomor sekian. Dia akan mention, dia orang akan sediakan tu kawasan dulu kan? Dia orang akan smallholder akan bagi tahu. Oh ya, and then satu lagi, kalau kamu perasan di tepi kamu punya GPS tu kan, ada nama. Macam ada satu Langkabung, ada Linayukan, ada something. So,
Kamu jangan buka alat to label. So nanti kamu tulis di atas ini apa nama GPS kamu. Ya. Ya, di atas tuh, di atas. Ya, tulis di atas apa nama GPS dia. Ya, campur. Oke, boleh paham kah? Ada soalan. Simple aja kan? Itu saja function dia. Tapi kalau kamu ada masalah, kalau masa kamu tagging nanti, mungkin boleh call lah.